Ахсджиаг цаутӕ хъусынгӕнинӕгтӕ национ телеуынады информацион службӕ уӕ зонгӕ кӕны республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ. Студийы Брытъиаты Феликс абон нӕ программӕйы. Уалдзӕг та ралӕууыд ӕмӕ та дон раивылдзӕн. Тӕссаг уавӕры бафтынц нӕ республикӕйы хъӕутӕ. Цавӕр мадзӕлттӕ арӕзт ӕрцыд афӕдзмӕ, цӕмӕй фароны уавӕр ма сӕвзӕра? Куырттаты комы фидауц ӕдзӕллаг уавӕрмӕ ӕрцыд. Амад у хохы бӕрзӕндыл, фӕлӕ йӕм уӕддӕр специалистты къух фӕхӕццӕ. Мӕскуытӕ дзурын куы зониккой, уӕд ныр бузныг зӕгъиккой. Цыппӕрӕм апрелы фыццаг хатт ленк кӕнынмӕ рацыд ихсӕттӕн нау «Ленин». Йӕ капитан бирӕ азты уыд денджызы уылӕн йӕ уындӕй кӕмӕн тарст, нӕ уыцы ӕмзӕххон Кучиты Юрий. Ӕрхъуыды йын кӕндзыстӕм йӕ ном. Къӕвдаджын рӕстӕг куы скӕны, мӕ хӕхтыл цы мит ис, уый тайын куы райдайы, уӕд цӕугӕдӕттӕ рагуылф кӕнынц. Тӕссаг уавӕры бафтынц нӕ хъӕутӕ. Сӕ иу хӕтӕлдон. Чысыл ӕмӕ сабыр цӕугӕдонӕн йӕ кой дӕр нал вӕййы, куы сабухы, уӕд. Ныр ын хъуамӕ йӕ рохтыл ӕрхӕцой ӕмӕ тагъд цӕрджыты дон нал хъыгдардзӕн. Былгӕрӕттӕ цалцӕг кӕнынц, аразынц дзы бетон кусӕнгӕрзтӕ. Ӕхсӕвӕй-бонӕй куыстытӕ не нцайынц. Боны ахаст дӕр сӕ нӕ хъыгдары, кӕд февзӕр, уӕддӕр. Нӕ уацхӕссӕг Гогаты Марат абалц кодта Хӕтӕлдонмӕ ӕмӕ аразджыты куыстмӕ лыстӕг ӕркӕстытӕ кодта. Хӕтӕлдоны рӕзты цы цӕугӕдон цӕуы, уый ӕрвылаз сӕрра вӕййы. Былгӕрӕттӕй акӕлы ӕмӕ цыдӕриддӕр йӕ разӕй вӕййы, уыдон ахӕссы. Ныр ын йӕ бартӕ ӕркъуырдтой. Фӕйнӕрдыгӕй йӕ бетонӕй фидар кӕнынц. Аразын ӕй райдыдтой фарон ӕмӕ сын уӕдӕй нырмӕ бирӕ бантыст. Каждый год Алы аз дӕр ам тӕссаг уавӕр сывзӕры. Хӕдзӕрттӕм дон бакӕлы. Хъӕуы 300 бинонтӕй фылдӕр ис, ӕмӕ дон алы хатт кӕртытыл анхъӕвзы. Мӕнӕ ацы куыстытӕ куы фӕуӕм, уӕд хъуыддаг аивдзӕн. Мӕ бон зӕгъын у, ӕмӕ дӕс азы донивылд зиан нал ӕрхӕсдзӕн. 10 сантиметры сау бетон, 20 сантиметры уӕлцъар. Арӕзтадон куыстытӕ кӕнынц ног технологимӕ гӕсгӕ. Ахӕм конструкци адӕргъвӕтин кодтой 240 метры. Куыстытӕ уал ӕрдӕгмӕ фесты. Фидӕны хӕстӕ ноджы ахсджиагдӕр. Дыууиссӕдз азӕй фылдӕр уже ӕм ӕвнӕлд нӕ уыди мӕ ставд бӕлӕстӕ сты тынг. Мӕ уыдон ракалын хъӕуы мӕ уже согласовать кодтам сӕ ракалын. Фӕлӕ ма нын хур дӕр нӕй дон баразынӕн. Мӕ хур дӕр кӕсӕй ӕрбаласӕм, уыцы бынат уаргӕ скодтам, кӕсӕй ӕрбаласӕм. Мӕ ерын согласовать кӕнӕм едимӕ Минприродыимӕ, цӕмӕй нын бар радтой. Былгӕрӕттӕ бетон цъары сфӕлыстой 5 метры бӕрзӕндмӕ. Цыфӕнды тӕссаг уавӕры дӕр цӕугӕдон йе рратӕ куы кала, уӕддӕр ӕй уӕгъд змӕлд кӕнын нал бауадздзысты. Змӕлын ӕй кӕй бафӕнддзӕн, ууыл та гидрологтӕ нӕ дызӕрдыг кӕнынц. Ацы аз тӕссагдӕр у доны ивылдтытӕй, уымӕн ӕмӕ хохы фылдӕр мит ӕруарыдис. Лӕмбынӕгдӕрӕй кӕсын хъӕуы доны доны уавӕрмӕ, цӕмӕй бӕллӕхтӕ ма рхӕсса. Былгӕрӕттӕ фидар кӕныны куыстытӕ гӕххӕттытӕм гӕсгӕ хъуамӕ фӕуой 2012 азы, фӕлӕ кусджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ уымӕй раздӕр фӕуыдзысты. Кӕд боныхъӕд йӕ хуыздӕртӕй нӕу, уӕддӕр куыстытӕ дарддӕр цӕуынц. Техникӕ кусы райсомӕй изӕрмӕ. Специалисттӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй куыстытӕ фӕуыдзысты ацы аз ӕмӕ Хӕтӕлдоны цӕрджытӕ дӕр сулӕфдзысты. Тӕссаг сын нал уыдзӕн донраивылдӕй. Гогаты Марат, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕртты. Ӕрвылбон Цӕгат Ирыстоны цӕрджыты нӕ республикӕйы алы къуымтӕм цы автобустӕ бахӕццӕ кӕнынц, уыдон заууатмӕ ӕрцыдысты. Бӕлццӕттӕ хъаст кӕнынц, ахӕм транспорты ӕрмӕст бабадын дӕр сӕхицӕн тӕссагыл нымайынц. Дзуапдӕттӕг министрад уыимӕ разы не сты. Техникон ӕгъдауӕй, дам, транспортмӕ ис ӕмбӕлгӕ ӕркаст. Алцӕмӕй дӕр сты ифтонг. Уымӕ гӕсгӕ ӕдасдзинадӕн дӕр тӕссаг не сты. Уӕдӕ цымӕ чи у растдӕр? Уый раиртасыныл бацархайдтой нӕ уацхӕсджытӕ дӕр. Цы сын бантыст, уымӕ бакӕсут. 65 километры бирӕ нӕу. Уӕдӕ Дзӕуджыхъӕуӕй Мызурмӕ суайынӕн та сахатӕй фылдӕр нӕ бахъӕудзӕн. Рӕстӕг адӕмыл куыд атӕхы, уый зонгӕ дӕр нӕ бакӕнынц ӕрдзы рӕсугъд нывтӕм кӕсгӕйӕ. Уӕлладжыры комы уыдон фагӕй фылдӕр. Фӕлӕ ӕппӕт уыцы диссӕгты ӕхсӕн иу зӕрдӕхсаинаг хъуыддаг. Ӕхсӕнадон транспорты уавӕр цӕсты нӕ ахады, уый фаг нӕу, фӕлӕ ма фӕндӕгтыл куы базгъӕлӕнтӕ кӕна, уымӕй дӕр тӕссаг у. Цӕуын та йыл фӕлварӕн раттынӕй уӕлдай нӕу. Мызурмӕ фӕндагыл кӕй сӕвӕрдтой, уыцы автобусыл рацыд 10 азы. Йе фсӕйнаджы згӕ йыл фӕрдгуытӕ. цӕкуытау дзедзырой кӕны. Автобусы фӕрстӕн сӕ хуынчъы дымгӕ нӕ, фӕлӕ нӕлгӕды дӕр асӕррӕтт кӕндзӕн. Республикӕйы фӕндӕгтыл ӕрвылбон цы 170 автобусы цӕуы, уыдонӕй дӕр бирӕтӕ хуыздӕр уавӕры не сты. Ахӕм транспорты цӕуын искӕй зӕрдӕмӕ цӕуа, уый зын бауырнӕн у. Мызурмӕ сӕ фӕцӕуын арӕхмӕ фӕцӕуын автобусыл ӕмӕ фӕнды, цӕмӕй адӕм дӕр дӕсгӕ цӕуой, цӕмӕй водителӕн дӕр уа иуырдыгӕй ӕнцойдзинад йӕ зӕрдӕйы, уымӕн ӕмӕ адӕмы цард уый къухы вӕййынц. Ӕмӕ нӕ фӕнды, цӕмӕй автобус уа куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Дзуапдӕттӕг министрады адӕмы басабыртӕ кӕнынмӕ батагъд кодтой. Кӕд, дам, транспортӕн йе ддаг бакаст аив нӕу, уӕддӕр зӕгъынц, алцӕмӕй дӕр ифтонг у. Уӕдӕ адӕмы ӕдасдзинады тыххӕй дӕр суанг басомы кӕныныл разы сты. Ӕрвылбон хӕдтулгӕтӕм ӕркӕсынц техникон ӕгъдауӕй. Шофырты та ӕнӕ медицинон цӕстӕнгасӕй автобусмӕ хӕстӕгдӕр нӕ бауадздзысты. Бӕргӕ сӕ фӕнды министрады дӕр ног автобустӕ самал кӕнын, фӕлӕ сӕ авналӕнтӕ уый нӕма амонынц, архайынц ыл уӕддӕр. Зилӕм автобустӕм, нӕ бон куыд у, афтӕ зилӕм автобусмӕ. Нӕ бон нӕ уис, тых тыхамӕлттӕй ницы сараздзыстӕм. Тыхӕй ницы сараздзыстӕм. Министрады сӕ аххос зонынц, фӕлӕ адӕм дӕр паддзахады исбонмӕ куыдфӕндыйӕ кӕй кӕсынц, уый уынынц. Бӕлццӕтты транспортыл нӕ ауӕрдынц. Сӕ къухтӕ иу ран кӕмӕн нӕ лӕууынц, ӕппынӕдзух исты знаггад ракӕнын кӕмӕ цӕуы, ахӕмтӕ дӕр къаддӕр не сты. Автобустӕ рӕвдздӕр ныззаууат уой, ууыл цыма архайынц, афтӕ. Гӕззаты Зӕринӕ, Джиоты Николас, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ. Цӕгат Ирыстоны сӕрдар фембӕлд Новоангарскы ӕрзӕтхъӕздыггӕнӕн комбинаты генералон директор Гуыриаты Владимиримӕ. Амалгӕнӕг куыд радзырдта, афтӕмӕй ныртӕккӕ сбӕрӕг кодтой, гуырӕнуӕтты кӕм сты, уый. Ацы хъуыддаджы фӕдыл ӕмбӕлгӕ министрадтӕй ӕмӕ уагдӕттӕй разыйы дзуапп райстой. Битарты Вячеслав амалгӕнӕгӕн зӕрдӕ бавӕрдта, экономикӕ ӕмӕ культурӕйы рӕзтӕн ахъаз цы проекттӕ сты, уыдонӕн хицауад алцӕмӕй ӕххуыс кӕндзӕн. Хъуамӕ ӕнтыстджынӕй ӕххӕстгонд цӕуой. Битарты Вячеслав рарфӕ кодта Гуыриаты Владимирӕн зӕрдиагӕй Цӕгат Ирыстонӕн кӕй ӕххуыс кӕны, уый тыххӕй. Йӕ фӕрцы Уӕллаг Фиййагдоны цӕрджытӕ цӕмӕй тыхстысты, уыцы ахсджиаг фарста лыггонд цӕуы. Хъӕумӕ нуазынӕн чи бӕззы, ахӕм дон никуыцӕй цыд. Ныр хӕхбӕсты фӕзынд, нырыккон домӕнтӕн дзуапп чи дӕтты, ахӕм дондзӕуӕн системӕ. Йӕ дӕргъ цыппар ӕмӕ километры. Уымӕй уӕлдай ма Фиййагдоны культурӕйы ног хӕдзары аивадон хихъӕппӕрисадон коллективӕн скодта лӕвар ног уӕлӕдарӕс. Ныр сӕ авналӕнтӕ фӕуӕрӕхдӕр сты. Битарты Вячеслав ын уый фӕдыл раарфӕ кодта. Конечно же, большое спасибо за объекты культуры, которые реставрируются также на средства Владимира, в частности, это музей имени Туганова, это башни Куртай-Тага в Верхнем Феогдоне. Помимо того, что мы реставрируем объекты культуры, это еще и для туристов, для туристов объекты, которые они будут посещать. Нӕ республикӕйы цӕрджытӕй ӕвӕццӕгӕн иу дӕр ахӕм нӕ разындзӕн Куыртта ӕмӕ Тӕгайы мӕсыгыл, кӕй цӕст не рхӕцыд. Амад у бӕрзонд ран Куырттаты комы. Цӕуы йыл цалдӕр ӕнусы. Фӕстаг азты уыди заууат уавӕры. Тӕссаг ын уыд ныккӕлынӕй. Йе сцалцӕг кӕнын йӕхимӕ райста Бӕрзыхъӕуӕй рацӕуӕг Гуыриаты Владимир. Арӕзтадон куыстытӕ историон нысаниуӕг кӕмӕн ис, уыцы объектыл кӕронмӕ ӕрхӕццӕ сты. Мӕсыг ныффидар кодтой. Йӕ рацарӕзты проектыл бакуыстой специалисттӕ. Афойнадыл куыстытӕ куы нӕ райдыдтаиккой, уӕд хохы фидауцӕй баззадаид ӕрмӕстдӕр дуртӕ. Уымӕй уӕлдай ма Владимир фидӕны фӕнд кӕны иннӕ мӕсыг дӕр рацаразын. Ис фыццаджы фарсмӕ, ӕмӕ йӕ уавӕр уымӕн дӕр хуыздӕр нӕу. Куыстытӕ куы фӕуой, уӕд ахъуыды кӕндзысты туристон комплексӕн бындур сӕвӕрыныл дӕр. Гуыриаты Валодя ссыди та Красноярскӕй ӕмӕ йӕ ардӕм иумӕ ӕрбацыдыстӕм, фенын ӕй кодтон. Емӕ загъта, Яй махӕн раст нӕ уыдзӕни, кӕцы мӕсыг куы ныккӕла, ӕмӕ йыл бацархайын хъӕуы, цӕмӕй йӕ бахъахъхъӕнӕм. Цӕгат Ирыстон хъӕууон хӕдзарадӕн цы паддзахадон ӕххуыс хъуамӕ ракодтаид, уый хӕстӕй къухы нӕ бафтыд. Кӕцыдӕр къабӕзты та ма уӕлӕмхасӕн куысты бынӕттӕ дӕр не скодтой. Уый тыххӕй фехъусын кодта хъӕууон хӕдзарад ӕмӕ хойраджы министр Уазиты Хъазыбег. Гӕртӕмтты ныхмӕ тохы фӕдыл цы ӕмбырд сарӕзта, уым. Зӕгъӕм, 2015 азы хъуамӕ фӕзындаид 15 куысты бынаты, 2016 азы та дыууын фараст. Уый хауы уыцы амалгӕнджытӕм паддзахадон ӕххуыс чи райста, фӕлӕ йӕ хӕстӕ ауӕгъдӕй кӕмӕн баззадысты. Уагӕвӕрд кӕй фехӕлдтой, уый тыххӕй нӕ республикӕйы бюджет хъалонтӕй фӕцух. Министры хъуыдымӕ гӕсгӕ гӕххӕттытӕм хъӕуы ногӕй. ногӕй ӕркӕсын. Хъуамӕ сбӕлвырд уа, цал кусӕн бынаты нӕм фӕзындаид ӕмӕ цавӕр рӕстӕджы мгъуыдмӕ. Хицауады сӕрдар Тускъаты Таймураз фӕнысан кодта, цы фӕрӕзтӕ радих кӕнынц, уыдон дзӕгъӕлы хардз кӕнынмӕ йӕ былыцъӕрттӕ цӕмӕй мачи архайа. Уый йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ паддзахадон ӕххуыс чи агуры, уыдоны номхыгъдмӕ хъӕуы биноныгдӕрӕй хъус ӕрдарын. Хицауады хӕдзары организацион комитет «Победа» абон ныхас кодтой 2017 азы куысты хатдзӕгтыл. Ӕмбырды дзырдтой ахсджиаг фарстаты тыххӕй, социалон ӕххуыс, Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты ветеранты ӕнӕниздзинады хъахъхъӕныныл. Ахадгӕ куыст цӕуы медицинон лӕггӕдтӕ дӕттыныл дӕр. Ивгъуыд азмӕ се нӕниздзинады рагагъоммӕйы бӕрӕггӕнӕнтӕ раиртӕстой 1138 адӕймагӕн. Ӕрдзырдтой ма санитарон-курортон хосгӕнӕн мадзӕлтты тыххӕй дӕр. Фарон аз проекты бацархайдтой 72 адӕймаджы. Ӕмбырды архайджытӕ ма се ргом аздӕхтой Уӕлахизы боны фӕдыл цы мадзӕлттӕ арӕзт цӕудзӕн, уыдонмӕ. Бӕрӕгбон уыдзӕн хъӕздыг ӕмӕ алыгъуызон цымыдисаг хъуыддӕгтӕй ифтонг. Уый тыххӕй фарӕстӕм майы кусдзӕн 15 фӕзы. Ацы бон цыппӕрӕм апрелы 1959 азы фыццаг хатт ленк кӕнынмӕ рацыд атомон ихсӕттӕн нау «Ленин». Ӕхсайӕм азты йӕ капитан уыд нӕ зындгонд ахуыргонд, Советон Цӕдисы фӕллойы хъӕбатыр, денджыз ӕрмӕст йӕ цӕстӕнгасӕй дӕр чи саста, уый, Кучиты Юрий. Райгуырд дыууын ӕхсӕзӕм августы 1919 азы Тибы. Кучийы фырт фыццаг басгӕрста Цӕгатаг полюс. 1960 дыккӕгӕмӕй 1970 фыццӕгӕм азты уыд ихсӕттӕн наутӕ Мурманск ӕмӕ Киевы капитан. 1964 азӕй та ихгӕрдӕг нау Ленины экипажы разамонӕг. Уым фембӕлд йе мном Юрий Гагаринимӕ. Дыууӕ номдзыды бирӕты зӕрдӕты ирд фӕд ныууагътой. Цалдӕр сахаты зӕрдӕхӕларӕй ныхас кодтой, сӕ цардӕй хъӕлдзӕг цаутӕ кӕрӕдзийӕн дзургӕйӕ. Афтӕмӕй сын сӕ къам дӕр систой. Кучиты Юрий йӕ цардӕй ахицӕн 2005 азы. Йӕ кремацийы ӕртхутӕг ын йӕ ныстуанмӕ гӕсгӕ апырх кодтой Цӕгат полюсы сӕрмӕ. Футболӕй хъазын чи уарзы, уыцы фӕсивӕдӕй ныр ничиуал зӕгъдзӕн фадӕттӕ нын нӕй, зӕгъгӕ. Спортивон скъола ӕвзонгдзинады футболон фӕз ныр дзуапп дӕтдзӕн ӕппӕт домӕнтӕн. Куыстытӕ кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕнынц. Кӕй фӕнды, уыдон хӕстӕгдӕр рӕстӕг пуртиимӕ хъазынӕй сӕ мондӕгтӕ суадздзысты. Цавӕр ивддзинӕдтӕ ӕрцыд скъолайы ӕмӕ цӕуыл цин кӕнынц ӕвзонг футболисттӕ, уый федта не сфӕлдыстадон къорд. Зӕрдӕмӕдзӕугӕ хъазты рӕстӕг адӕймагмӕ цавӕр ӕнкъарӕнтӕ фӕзыны, уый ацы лӕппутӕй алчидӕр зоны. Пуртийыл сӕ алы цӕф дӕр фидӕнмӕ къахдзӕф у. Хызы йӕ куы смидӕг кӕнынц, уӕд та сын чысыл уӕлахиз хуызӕн вӕййы. Цӕмӕй сӕ бон гол бакъуырын уа ӕмӕ дӕсны техникӕйыл хӕст уой, уымӕн бирӕ фыдӕбон хъӕуы. Азӕй-азмӕ боныхъӕд ницӕмӕ даргӕ, лӕппутӕ тренировкӕтӕм рацӕуынц футболон фӕзмӕ. Алкӕмӕ дӕр сӕ ис бӕллиц, зындгонд футболист суӕвын. Йӕ сӕххӕст кӕнынӕн не вгъау кӕнынц нӕдӕр сӕ хъарутӕ, нӕдӕр сӕ рӕстӕг. Фӕлӕ сӕ хъӕуы сӕ къӕхтыл фидар куыд ӕмӕ кӕм лӕууой, ахӕм фадӕттӕ. Бӕлвырддӕр ныхас цӕуы футболон фӕзы уӕлцъарыл. Хъыгагӕн, куыд ӕмбӕлы, ахӕм нӕу. Гыццылӕй фӕстӕмӕ ӕз ам хъуыды кӕнын, взӕр пъолетӕ уыди, ӕмӕ мӕн Мӕн дӕр фӕнды дзӕбӕх къоли ахъазын тынг. Козырты Таймураз ацы скъолайы хъомылгӕнинаг у. Ныр та йӕхӕдӕг бирӕ азты хъомыл кӕны рӕзгӕ фӕлтӕры. Ӕрыгон футболисттӕн амонынц ӕппӕт сусӕгдзинӕдтӕ. Сты 30 ахуыргӕнӕджы. Фӕлӕ цӕмӕй куыд ӕмбӕлы, афтӕ ахъазой лӕппутӕ, уый сын нӕма ӕнтысы. Сӕ уавӕртӕ къуындӕг сты. Футболон фӕзтӕ домӕнтӕн дзуапп нӕ дӕтты. Ног площадкӕтӕ уырты уырты уыцы къуымы мӕнӕй мӕнӕ нӕ фӕстӕ чи что дорты уым чи уырты диспансеры цур уыдон дӕр скӕндзысты ног площадкӕтӕ ма нӕ гыццылтӕ уым куыст кӕндзысты ма сӕхи ахуыр кӕндзысты футболы. Сывӕллӕтты спортивон скъола 40 азы кусы. Уыцы рӕстӕгмӕ йӕм бындуронӕй базылдысты ивгъуыд ӕнусы ӕвдайӕм азты. Фӕзы уӕлцъар та ивынц ӕрмӕстдӕр дыккаг хатт. Домӕнтӕм гӕсгӕ та йӕ хъӕуы алы авд азы ивын. Футболон фӕзӕн йӕ уӕлцъар рацараздзысты федералон программӕмӕ гӕсгӕ. Специалисттӕ зӕрдӕ ӕвӕрынц газон нырыккон домӕнтӕм гӕсгӕ скӕнынӕй. Дзуапп, зӕгъынц, дӕтдзӕн нырыккон домӕнтӕн. Дондзӕуӕн системӕ дзы кӕй ис, уымӕ гӕсгӕ йын фӕдӕлдон уӕвынӕй тӕссаг нӕу. Уый хуыздӕрырдӕм фӕбӕрӕг уыдзӕн футболисттыл, сӕ къӕхтӕ дарддӕр бырдзысты. Исчи ахауд, зӕгъгӕ, уӕд та уӕззау цӕфтӕ нал исдзӕн. Уӕвгӕ футболон фӕзыл ацы ран сӕ къахвӕд ныууадзынц 470 адӕймаджы. Уыдоны хорздзинадӕн ма ам хъуамӕ сцалцӕг кӕной хинайӕнтӕ, дзаумӕттӕ ивӕн уӕттӕ ӕмӕ хъазӕн фӕзтӕ. Ӕз хъазын футболӕй цыппар азмӕ ӕрдӕг, ам хъазын иу азмӕ ӕрдӕг, фӕлӕ ну, куыд ӕй бамбарын кӕнон, ну, Алчидӕр мӕ зӕрдӕмӕ сауасы пъоли, фӕлӕ ну фӕстагмӕ ӕвзӕр уыдис, къӕхтӕ рыстысты. Фӕлӕ ну мӕ зӕрдӕмӕ сауы ас пъоли. Фӕлӕ ерын куы баивой йӕ покрыти, уӕд хорз уаид, ноджы дзӕбӕхдӕр пъолийыл фылдӕр голтӕ бакӕндзыстӕм, нӕ командӕ фылдӕр ӕмбулджын ис. Алчидӕр мӕ фӕнды, цӕмӕй чемпионат рацидӕр рамбулӕм. Махӕн нӕ куыст хуыздӕр уыдзӕн, уыдонӕн та сӕ хъазт хуыздӕр уыдзӕн. Дарддӕр дзӕбӕхӕй хорз футболисттӕн куыд рауайой, мӕнӕ Уӕрӕсейы ӕртӕккӕ цас футболисттӕ мах скъолатӕй, уыдон дӕр ахӕмтӕ куыд ссой, ахӕм арфӕ уыд. Мӕ мӕнӕ ацы ног быдыр сын фӕндаг куыд радта стыр футболон хъазты, афтӕ. Цалцӕггӕнӕн куыстытӕ сӕ тӕмӕны сты. Кусджыты дӕр фӕнды сывӕллӕттӕн баххуыс кӕнын ӕмӕ тагъд архайынц. Боныхъӕд сӕ куы нӕ бахъыгдара, уӕд иу мӕйы фӕстӕ ӕвзонг футболисттӕ ног фӕзмӕ рацӕудзысты. Зыхъуаты Жанна, Джиголаты Каринӕ, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ. Сочийы Андрей Кончельский цы номыл турнир архайдта не взонг футболистты командӕ «Барс». Ерыстӕ цыдысты дыууын ӕвдӕм мартийӕ фыццӕгӕм апрелмӕ. Ӕдӕппӕтӕй дзы нӕ республикӕйы сӕ арӕхстдзинад равдыстой 35 сывӕллоны. Фыццаг хъазт акодтой Зорькӕимӕ Красногвардейскӕй ӕмӕ сыл фӕуӕлахиз сты дыууӕ иу хыгъдимӕ. Дыккаг хъазты сӕмбӕлдысты Долгопрудный къордимӕ. Хъазт ахицӕн хӕрӕгсастӕй. Турниры кӕрон фыццаг бынат бацахстой 2006 азы, дыккаг та 2007 азы гуырд футболисттӕ. Кокойты Давид ма фесгуыхт номинаци «Хуыздӕр размӕбырсӕг», зӕгъгӕ, уым. Гуыбиаты Тимур та ссис хуыздӕр хъазӕджы ном рамбулӕг. Сывӕллӕтты ныййарджытӕ фӕбузныг сты тренертӕй ӕмӕ сын кӕнынц арфӕ, сӕ цоты фыццаг къахдзӕфтыл ӕвӕллайгӕйӕ кӕй кусынц, уый тыххӕй. Ныр нӕ лӕппутӕ хъуамӕ архайой Гуырдзыстоны цы ӕппӕтдунеон турнир цӕудзӕн, уым. Хъуамӕ Ирыстоны кад ӕгас зӕххы къорийыл дӕр апарахат кӕной. Кӕй рамбылдтой, уый зӕрдӕйӕн бирӕ ӕхсызгондзинад дӕтты. Фӕлӕ уымӕй фылдӕр та, уӕртӕ сӕм куы акӕсай, уыйбӕрц фӕсивӕд мӕ сын канд футболы спорты нӕ, фӕлӕ сӕ ирон ӕгъдауыл кӕй ахуыр кӕнынц ам ацы клубы. Ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ фыццаг бынаты уыйбӕрц диссаг нӕ уыди, фӕлӕ та уӕддӕр сӕ арӕхстдзинад, сӕ иудзинад кӕй равдыстой, се ппӕтӕн дӕр бузныг зӕгъын. Дарддӕр сын фылдӕр сгуыхтдзинӕдтӕ сӕ къухы куыд ӕфта. Мах уыдыстӕм Сочийы фыццаг бынат бацахстам. Ӕз райстон лучший нападающий. Фӕнды мӕ, цӕмӕй афтӕ дзӕбӕх хъазӕм ӕмӕ ӕмбулгӕ дӕр кӕнӕм иуылдӕр турниртӕ. Ӕртыккӕгӕм апрелы ӕртӕ номдзыд кафджыты къорды Дзӕуджыхъӕуккаг Алантӕ Хуры тын ӕмӕ хӕхты сывӕллӕттӕ нӕ республикӕйы аивадуарзджытӕн радтой иумӕйаг концерт. Хатдзӕгтӕ дзы скодтой се сфӕлдыстадон азӕн, сӕ аивад адӕмы размӕ рахӕсгӕйӕ. Концерт уыд фестиваль Козатӕ кафты зилдухы, зӕгъгӕ, уыимӕ баст. Ахӕм номыл уый тыххӕй сӕвӕрдтой ӕмӕ ансамбльты разамонджытӕ хӕссынц уыцы иу мыггаг. Ацы фестиваль Ирыстоны сарӕзтой дыккаг хатт. Ӕртӕ сахаты Козаты ӕртӕ дӕсныйы сӕ хъомылгӕнинӕгтимӕ аивадуарзджыты цӕсты рӕвдыдтой канд ирон кӕфтытӕ нӕ, фӕлӕ ма ӕндӕр адӕмыхӕттыты аивадӕй дӕр. Мадзал аразджыты бафӕндыд иннӕ аз ахӕм фестиваль ӕгас Цӕгат Кавказыл апарахат кӕнын. Мӕнӕ ацы фестивалы фӕрцы сын ӕз адӕмӕн арфӕ кӕнын сӕ ныййарджытӕн, сӕ дедутӕн, сӕ бабутӕн, кӕцыты махмӕ рвитынц. Мах уыцы рӕсугъддзинад зонӕм, афтид кафын сӕ нӕ ахуыр кӕнӕм, фӕлӕ ирон ӕгъдауыл. Мах сын сахатгай фӕдзурӕм ирон ӕгъдауы, йе мбисонд, йӕ мидиссаг цӕй мидӕг и, уый. Мӕ сӕ сомбон иронау сӕ тыххӕй зоной дзурын, мӕ сын царды мидӕг уыдзӕни тынг ӕнцон. Кӕцы ирон лӕг нӕ дзуры иронау, ӕз уый ирон лӕгыл дӕр нӕ нымайын. Мӕ абон мах нӕ фӕсивӕдимӕ тох дӕр кӕнӕм, ахуыр дӕр сӕ кӕнӕм, афтид кафын нӕ, фӕлӕ рӕсугъд иронау дзурын ӕмӕ йӕ рӕсугъд куы дзура ирон, уӕд йе гъдау дӕр мӕ йӕ намыс дӕр, йӕ кад дӕр уыдзӕни йӕ бынат. Уый уыд нӕ равдысты фӕстаг ӕрмӕг. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Ӕнӕниз ут ӕмӕ хорз хабӕрттӕ хъусут.